pinter ngabisin apa kak? Iya nasi, kakak tuh pinter ngabisin nasi. Kenapa sosisnya nggak mau? Buat kembali ya. Kenapa sih Bu? Karena hati mereka saya ini lagi muncul ya perempuan berotot. Jadi saya mau sedekah nasi ini. Saya mau kasih sama dia, dia nggak terima karena saya bilang orang miskin. Kalau nggak ini untuk kamu aja ya perempuan itu. Iya ampun Bu, banyak loh Bu. Ini apa rupanya Bu? Itu nasi bodoh untuk kalian orang miskin. Banyak ya Bu. Udah tahu orang miskin. Perempuan hutan ini. Ibu, favorit kali loh nih aku sayurnya. Udah dimatiin sayang. Ibu, enak kali loh ibu, dendengnya. Kita kali pekan. Mamanya tumpul. Aku lagi puasa Senin Kamis. Pas dulu aku lagi puasa, bukan ini mau ngasih makanan sama aku yang aku terima. Aku lagi puasa. Manfaatnya, ya terserah kau lah apa yang puasa. Kerinci. Oh di ini HP Mbak Nay dilaci sama Mbak. Baru Dulu, dirinya Bu. kok nggak bilang sih? Itu pilihan paling best itu dari cateringnya. Dia kok bentuknya keaktifan kayak gitu. Itu ya, ngapain saya repot-repot ngelakuin orang-orang miskin? Biar kamu tahu ya orang miskin itu bakalan punah dengan sendirinya. Aku mau sholat dulu. Tadi masa remote yang di bawah. Jadi ngapain mama ambil itu kemarin kan dikasih budi itu kalau kita duitnya itu mau lagi duit mana salah nak ya udahlah kalau mau duitnya nanti tuh pijitin dulu kaki mama nak sekali loh nak setelah nak nggak tahu apa itu ya udahlah enak kok ya tuh yang kayak gini mendung makan itu enak kan itu tuh ya kan kamu udah siap loh kerjaannya jadi bisa lah punya nyantai dikit Itu bakso loh itu. itu apa yang makan itu pakai timun ya orang makan goreng pakai goreng semua itu ini loh ini kan udah 2023 kok nggak gebrakan itu kayak gebrakan gimana maksudnya masa kau mau gini-gini aja gitu nggak atau buka konsultan hotel gitu buat apartemen gimana tuh tinggal di mana itu namanya bukan gebrakan loh kakak tapi itu namanya revolusi itu yang